पहली बार अपने लिए एक रास्ता चुना है। हाँ, ये जरूर है, मैंने अपने लिए अलग रास्ता चुना है। मुझे हमेशा अपने घर की राशन पानी की फिक्र रहती है। मैं घर कैसे चलाऊं? Ani khapangni takhu bukhuk song lam sogo norongo dofani kathang TV wo hingke tinini update engkha bukhuk Tanushree Tripurani tuye dofani kathang TV je kubui kathang kokno phunungani bagui nayo hingke naitongdi salkisa sekang BJP ni kaisa notice nongkhormani Bharatiya Janata Mahila Manch Tripura Pradesh Community hanai a community ni member list o bukhuk Tanushree Tripurani mung tongmabai Tripura hasteni gobangma lukurok bono jolijak baikha ke kaham kaham sremung ruo kaham kaham kok sawo chini Tripura saro bini kok khnama bai jotoni bokhawo no kaisa sremung manai thango tei bokhabo belekheno nangai thango bukhuk Tanushree Tripura tini jonojatini member wngmani bagui gobangma lukurok asuke jolijak ke salkisa sekang bukhuk Tanushree Tripura bini Facebook page phaiye video kaisa rmani a video o bukhuk Tanushree Tripura bubagrano message kaisa rekha bo sawo bubagrano respect ruo hnai tei bo khoroksa housewife bo hnai sakha tei bini nukhungni bagui wansugo hnai tei bo bini kamirogo thangka hingke bo lukurokno nogui khairokjago hnai hingke bo tei sawo bahaike bo lukurokno kaham ke phoromung tei develop khlainai hnai aboni pore bubagrano sakha Tripura sarokno manthai sokthai rwnani muchungo hnai tei Tripura sak khairokma singsa ogomai klayarokno chubachu khlaina muchungo hnai tei bo bubagrano sakha chini lama alada alada phano wansukmungle kaisa se hnai a kokrokno khnawi gobangma lukurok jolijak baikha bukhuk Tanushree Tripurano tei chini Tripura hasteni belekheno rwchap kwrwng da manik bo haino bo comment khai sakha nang tamo sana nai nini rang nango haide hnai social media rogo asomsa tangui nang bubagrano target khai bubagra jotoni kaham nayo aboni bagui no Tripura sano phiyokna bagui fight khai tongo sister nang khoroksa sinai borok abo haike target ta khaidi hnai tongmalia chini Tripura hasteni belekheno rwchap kwrwng da manik bo haino comment khai sajakha मेरी एक दायित्व है। जब भी मैं अपने गांव में जाती हूँ तो देखती हूँ मेरे गांव के लोग छोटे छोटे चीज़ों के लिए तरसते हैं, तड़पते हैं। एक बड़ी जंग के लिए, एक बड़ी सोच के लिए खाली पेट कोई भी जंग लड़ा नहीं जा सकता। उसके लिए बेसिक रिक्वायरमेंट ज़रूरी है। जो बेसिक नीड्स है वो हम पूरी नहीं कर पा रहे हैं अपने गाँव के लोगों के लिए। जो रोटी, कपड़ा, मकान